Ya, mbola tsara antsika jiaby. Sabak khair, jambo santé. Bonjour tout le monde. En général, j'ai couragné de kabar mandalo. Kocharonaro, il y a quelques jours ou quelques semaines, zate tu nouveau oui. Misy non, ni alerté tsiny ka za, zegny tegna izy. Ni alerté tsiny ka za, ta Diogo ndraiky ta Mbaribe. Hoe ataovandro masopokon'olo l'aéroport jiaby, ndraiky tany malalaka jiaby. Fa hampiditra cargo Ravatomanga ndraiky Rajoelina. Agnajotsy cargo Rajoelina ndraiky Ravatomanga. Nikoragna taminareo za tamizegny teto hoe andrakaka tsary nisy balizy rasara faropolo taogno telopolo taogno tsy nirehitry balizy zoro nagnano balizy tany aroy. Nivolaniko raha zegny. Raha nisy tamizany volagna tamizegny hoe tandema fa Ravatomanga nangala milice israélien. Nambarako teto raha zegny. Ro olo zahanareo amy sary ao bio regny, tsy za protège la France parce que za français, non. Agnombine hene parce que zay olo tagnatiny zo. Tanareo io. Même zay zo fa tsy tagnatiny service io militaire français io, ene formation azo baka ao parce qu'on est des ex-militaires ato. Même tenue. Anareo mizaha tenue ndro igny. Tsy tenue la France. Zahava amin'ny épaule ndro eto hoe normalement io tokony misy scratch signe pays avianao. Eto misy scratch agnaranao. Ambesanareo angalako blouson karakory raha tiako volagniny amy raha volako zay, ndraiky sac de guerre ampesaindreo manafo betibetiky. Za 2 minutes. Zaveko aminareo fandeha. Tanareo raha volaniko zegny. Misy scratch karaha ty normalement. Amin'ny épaule-nazy eto, amin'ny bras eto, ndraiky amin'ny bras eto, misy scratch. Karaha io koa. Tanareo koa io. C'est des tenues de combat. Donc, anareo koa mizaha tenue ndreo regny, même casque ndreo regny. Ambarako anareo, c'est de pas de genre en casque français. Fa ce sont des milices israéliens regny. Naleny Ravatomanga regny. Ndraiky
Azovi Rajoel. Même sac odo, zava sac odo igny, ndro manafo igny ro magnambobaka. Boko ampizako anaro modèle sac odo en ce moment, le vrai militaire étranger. Le vrai militaire étranger. Za misy. Karaha io couleur. Karaha io pose. Karaha io donany. Toujours misy scratch agnapitagna agnarananao ndraiky code-nao izy io. Devant. Donc, Rajoel, Ravatomanga, surtout anao Ravato-Sadja ty, ndraiky menteur vandy nataonao tamin'ny interview-nao moaly tsy haiko fako moaly igny, anao napidiky milice étranger Madagascar, responsable anao Ravato-Sadja, banda brutity. Najotsonareo tambario be za teto nivolagna raha zegny. Ino avy nareo nilingilingy nagnano couvre-feu? Parce que nareo mpiditry le cargo, anareo ampiditry le hélicoptère, agnapidiranareo ro. Andeha ampidiranareo ro, zegny avienareo nagnano couvre-feu. Hitanareo amizay ino raha volagnin'ny Rajoel moaly, iezaka zegny fôtony fa nipetraka reto généraux pourris des imbéciles reto hoe vahagna ny couvre-feu. Ben normal Rajoel volagna zegny parce que fa tafidriky milicindreo. Ces gens-là, ce sont pas des vrais armées, ce sont des milices rebelles. Ravatomanga, tu mens comme tu respires d'imbécile. Za teto ny volagna koa, nisy 2 conteneurs nambarako nijotso tambario be, que de balles et de fusils. 2 conteneurs 40 pieds. Tsy hitany boany zegny. Imaginez-naro. Za baka ny renseigner les amis qui sont encore en service amin'ny état-major aminay eto. Mes amis, ils sont encore en service amin'ny état-major teto, ro ny volagna. Non. À part disons encore en Afghan, tsisy mission nandeha eto. Ni baka Toulon, ni baka Paris, ni baka Taïa aia. Fa ro ny volagna taminaka, on va renseigner dans les autres pays, dans les dom-tom. Oui, quoi nisy nandeha agny. Mais on te tient au courant. Faroun, ça, mission, 6 mission militaire français. Ces hommes protègent la France, non. Fa parce que ça, on te zénato. Farin, milice rebelle des Israéliens. Ben oui, des mercenaires. Karatondri, Bob Denaratio. Des mercenaires.
zegny anao raha vatomanga mivolagna fa hoe je présente pas au président de le présidentiel 2028 mais je me soutiens et je m'avance avec mon entreprise non magnafatra mercenaire amonoanareo gasy za teto ny volagna anareo MC Ambariobe les députés François Labanane maire Ali Aboudou préfet Angelo Ambariobe anareo responsable nagneky nijotsondreo mercenaire io Tambariobe mila ataonareo base mercenaire raha zay fa nivolaniko teto pourquoi anareo mamono olo zegny Rajoel abruti tu n'es plus un président pour moi parce que tu es un assassin antony nangalanao tous les généraux apetrakanao point stratégie pour te défendre me défendre raha vatomanga sy ny fianakaviagnanareo sy ny songonareo pour tuer les gens zegny anao Rajoel mivolana za tsy mandialy mandiniky anao ataoko malagasy ty mba mandra-pialako eto mba mandeha motro mercenaire ampidirinareo amy tanàna za teto na vonivolagna koa hitanareo aety base NASA américain arivony mamo ino antony nagnatsoany Rajoel reo manafy regny taony ino parce que andeha petraka ao les mercenaires non mais attends anareo moa mihevitra zay tsy mahazo renseignement andeha petraka ry nuit de ronde raha kakaraha zay arivony mamo ary ro mercenaire reo inona vieny nangalanao Rajoel maramila netadiego naondragnanao camion nampanainganao tanarivo parce que andeha petraka anareo amy base militaire ao Diego les mercenaires anareo moa volana zay tsy nagnano armée zay le biaziny tamin'ny armée pourquoi anareo magnatoetsaigny karaha io izy koa tenue de combat fa ela nagnanaovako service militaire français za retraite za mahazo toute catégorie misy aminaka ary le casque tsy casque karaha igny casque jeu io sa saison c'est ancien casque donc c'est casque ny mercenaire za koa magnaboaka anao eto ndraiky aparany blouson ty magnaboaka anao camouflage aminaka ao ahaizanao fa za nagnano militaire tsy miragna amindregny mihitsy même couleur Rajoel za fa nagnambaranao anao marary saigny depuis de naissance nao parce que za mahainao loatra arrête les massacres au peuple malgache arrête atsika mikoragna zao ambarako anareo hoavy par cargo lance-roquette balany lance-roquette plus lourd que nandesindreo vinavy aby regny koa arma hoavy ndesindreto mercenaire reto mbo tsaronareo volagna anakazy iny non mais
anareo mihevitra anareo ino? Anareo mihevitra anareo andeha jusqu'à ia? Fierténao Rajoel, t'as pas honte un président ny sadika anao, mercenaire ampidirinao amy tanànanao pour uniquement pouvoir? Non, non. Même za mana tenue ny marin, za mana même chose akanjony person amy ratsiraka, je l'ai parce que za to vazabadoinareo zay fa mercenaire nampidirinareo igny, ce sont des Israéliens, ils parlent pas français, ils parlent que des anglais. Izy io za misy izy io jamais izy io bola io jiaby rahana jiaby complet izy io. Pourquoi nareo mandeha mamono vahoaka? Quelle raison? Mahina nareo mavandy amy vahoaka? Ravatomanga, zany maly fa nagnambaranao ferme ta gueule sale ta gueule, fa anao mamono vahoaka malagasy. La même chose anao Rajoel, adalabory ty, adalabory boka izy, bory nefa anjavy dans quelques jours. Foary amizay ro. Pourquoi nareo magnano toetsaigny karaha io? Nagnino anareo zandry aby reo? Ro mitaky akindreo. Anareo karaha magnodikody fanagna-pirenena, anareo karaha mandafy tanindrazana, anareo karaha mandroboka firenena. Est-ce que nisy olo namono anareo nitifitra anareo zay koa mavita mitifitra anareo? Basy io ny tanàna e, fusil io ny tanàna e. Fa zay tsy natao hamono olo. Aza atao karaha io le tanindrazana. Anareo koa fa tsy tia. Miala. Apokoa nareo fa tsy tian'olo. Afa 100% ny population malgasy tsy mitia anareo. Miala. Déjà anao Rajoel tsy hainao tantaran'i Madagascar. Tu es vraiment pourri. Le plus pourri président de la République dans le monde. Soi-disant, oui, chef corps suprême d'armée anao, tsy hainao aby hoe Azovy via voalohany ta Madagascar, ministre en défense. Nomaly anao vola fa io voalohany viavy tamy tantarany malagasy ke nipetraka amy place ma ministre sécurité publique izy, mbola tsisy dikany zegny par rapport ministre en défense Cécile. C'est pourri du poubelle magnangy napetraka anao ministre en sécurité publique io. Sécurité publique igny raha andeha ataonareo mercenaire. Aia izy io ino raha volagniny? Andi volagna an'ino izy io? En tant qu'izy vo efa ministre en sécurité publique. Oui, ministre en sécurité de WC, mon cul, oui. Andi volagna an'ino izy io? Andeha avandy. Andi tety radio koa karaha Rajoel Patrick. Monde entier titezigny radio, télévision, andeha avandy koa. Oh, ne prends pas les gens comme des cons. Mais il faut arrêter.
Zany za soran'la olo igny nagna lunette noire casque igny. C'est pas un français. Nizako teto. Niteteko teto. Nadosiko en vision nataoko teto les lunettes. Comment ça sort à proximité soranany. C'est pas un français. Za tsy vola hoe za miala français. Nakako raha fa tsy mariny. Vava fa nataonao raha Vatomanga. Ary volagna gazety tiafa ny volagna hoe anafatra mpikaramanady avy any Israely raha Vatomanga. Izy nataonareo io. Mbananao dignan'olo vava nataonao. Mais attends. C'est un cauchemar quoi. Même la olo tana fusil tivitra soi-disant en l'air. Zavanareo tagnanany tagnana vazaha blanc. Atsika baka kofa blanc peau vazaha. Or blanc peau io on anglais, on français, on suédois, on maro karazany européen blanc. Faro io ahaizanao hoe ce sont pas des français ou des anglais. Zay zatra miaigny mipetraka ndraiky ro io ene magnavoka ro io. Même accent ndreo fitandrignesa quand il parle. Non, franchement, andesinareo ema Madagasikara ty. Mila ataonareo niny malagasy jiaby io. Rajoela raha Vatomanga. Anareo afa sasaen'olo eto. Vous êtes le plus imbécile du monde. Tsisy karaha anareo eky dans le monde entier. Anareo ma mihevitry même anareo ndefa Maurice na Côte d'Ivoire na Sénégal. Tsy vitanay mandefa manafinamagna itifitra anareo. Vitanay. Fa zay tsy olo massacre. Assassin karaha anareo. Fotony zay olon-dragnahary. Anareo tsy raha olon-dragnahary. Arrête anao Rajoela magnasary mandeha Père Pedro. Tiens. Masary vavady dadilahinao andoloaigny. Setoany karaha anao. Mais il faut arrêter. Anareo koa mampivolagna ratsy ny mone. Anareo fa matetiky volaniko teto. Anareo mampivolagna ratsy mon père. Zava raha nataony tojo monseigneur igny. Rotojo olo andeha tavandry anareo. C'est un barbeau. Salut Edith. Mais attends. Fa zay diagona ino anareo. Zay koa nagnano grève-nay tamy samedi. Est-ce que nisy raha vaky? Est-ce que nisy raha robaka? Mitsangana io asy avy volagna olo robaka raha vaky raha. Fa irritation ni vider la résidence. Raha ni tsy samborinareo. Irritation nangala télévision résidence. I tsy samborinareo. Parce que olonareo fa les peuples mitaky ny fialanao, mitaky ny maromaro ty iaignandreo ho tsara, andefasanareo mercenaire. Non, attends. Io ne matetiky za mivolagna za koa ndragnahary natsangany velogny Bob Denard namono anareo. Jamais Bob Denard. Tam moment nizy nagnano coup d'état ny Ahmed Abdallah igny. Vadiny Bob Denard tamoroniny zanakany Majenga. Momaro nagnano action igny. Zay tamin'iny nagnano la fête agnatin'ny tragnony vadiny Bob Denard. C'était le soir vers 19h 20h Moroni.
izy niala amindreo io izy andeha mony Bob Denard izy mivolagna tamin'ny vady ny bouge pas ne sort pas izy loso izy navy tany zay mare pa coup d'état nefa Ahmed Abdallah resaka nino augmentation de pesos tsy nikeny Ahmed Abdallah Bob Denard izy nieliko baka antragnonany zay draby magnano la fête io bouge pas izy anareo kaza mipoaka nambarany ro jamindry GP garde présidentielle Moroni ro nandeha nanonga tamin'ny résidence agnampitay izy navy izy tsisy question izy ny tantara moi quand je parle une fois unique une fois nambara pas 2 3 4 fois kofa tsy nagnaraka nakana nambara fa réglé compte effectivement adjoint Bob Denard manambady Betulio ahaizanareo fa za mahay ro io ke za koa nahay namampody fahignanan'olo ny karameko natsangako Bob Denard namono anareo tsisy enatra igny raha Vatomanga igny amy télévision pourrinany io zany tsisy ino za tsy agnatin'io non chef navieny mercenaire Ambario be miparitaka Madagasikara io jusqu'à niany ino tsy agnabiavanareo couvre-feu za teto nagnambaranareo karaha io ne nataondreo tamy 2002 tamy 2021 Covid-19 iny nagnasary nagna couvre-feu nino raha bataondreo ny robatondreo raha jiaby matériel ny tiko tamy porny Tamatavy miparandreo naondraondreo tampokita tamy Maurice za fa naedy reo koa fa nagnaniky couvre-feu ndreo io ampitry raha haligny reo evlan izy io atsika mivolagna zao mbarako anareo mifamaranao raha Vatomanga mifamaranao raha Joel des conteneurs au avion lance-roquette balle réelle fusil lourde plus que fusil nandesinareo ndraiky cargo ndraiky ro manafinavy io non mais attends bonjour ton oui justement lève comme nous boka yo sar les mercenaires ils sont là ton anao mba nagnano ta Brest zay nagnano non militaire français nde anao mizareo fo ro tsy hoe za miaro la France moi je m'en fous mais eko raha idirany la France ndraiky tsy idirany la France za fa nagnotany ro manafy namako amin'ny état-major en France non tsisy mission nde raiky ro donc ce sont des mercenaires mazava ho azy des israéliens nalendra Vatomanga ndraiky raha Joel amono atsika malagasy atsika mbola manginy fo zala ro koa fa napitriky mercenaire pote fanagnandreo roa tragnondreo mbola ino raha ampiasanareo zay ine nambarako nomaly anareo opposition fermez vos gueules anareo zany de volagna aminaka hoe fa anareo opposition tsy au courant raha mandalo io pourquoi anareo tsy mitsanga opposition eko nisy tamin'ny Andrandry Richard Andriamanjato tamin'ny Andrandry Manandafy Rakotonirina paix à leur âme tamin'ny Andrany Papazaf paix à leur âme fa koa anareo opposition zao afa voapendy pesos jiaby anareo za nahita zala raiky baka atsimo igny nomaly tamy télévision ndreo tatsimo tagny télévision ny citeny hazany eo izy tsy teto et alors
Même anao tsy teto anao karaha managna olonao io. Est-ce que ro olonao io ny représenter ny aro vahoaka? Azovy baka atsimo igny Serge Vital, anao ndre tsy tioky olonao ro nenentina atsanganao. Oh vas-y aide le peuple, fa tsy hoe anao tsy tioky za tsy n'importe quoi. Sintana anao tsy nivolagna Serge Vital. Za fa nagnambaranareo peuple, mandisana pilipily meky anareo, magnamboara cocktail molotov anareo, pomamy sorandreo agny pilipily meky boko ro magnano karaha ty igny riatinareo cocktail molotov mipoko amindreo eo ro mirety. Lamba militaire ko malaky mirety tsotsy anareo. Mais non mais attends, tampoco anao nahita opposition maly andilahatra zegny. Non mais un militaire abruti karaha regny manakagna anareo egny ro ja nipody tsisy volagna tariky. Ary opposition mon cul. Anareo vahoaka volaniko, io nambarany ajiaby teto. Anareo tsy tsangagna télé début, anareo tsy boaka télé début. Lombolombonio raha andeha ataondra Vatomanga ndraiky Rajoely anareo mercenaire io izy io. Ro io feno amin'ny Ambariobe. Zay ne volaniko aminareo, zay Ambariobe depuis temps de merde aminay de merde, de préfet de merde à chier. Ils sont des à chier. Ah non, franchement, nino raha antegna anaovanareo jeune aby ro. Aboko na magnasary mikaiky ro antsokosoko o kaino iavoloa. Président Kola, anareo jeune fa volagninay aza mandeha aboko akaza mitandegny mitaky atsika mitohy tolona. Déjà porque izy fa voabaraka raha fa ela fa saison ny Rajoely voabaraka ny monde entier. Izy ary fa mipalapala fa tsy misiky. Parce que les foirés volaniko aminareo, izy misy arety mental de naissance, psychopatre. Fa anareo zao koa mercenaire nidriky io, anareo ireky io lombolombono itsinjandreo mercenaire ro ambony tapondroatsika malagasy. Za fa nivolagna teto, anareo Ambariobe koa nampidiny ro arma jiaby io, anareo Ambariobe koa ro asondreo. Andeha ianareo. Izy boka navy io amizay, hitanareo amizay boka izy io amizay. Non mais incroyable. Incroyable. Mampalahelo le toetraignanao Rajoely. Tu vraiment. Za koa tsy mpagnasaha mare anao nasaiko amin'ny asahany militaire anao Rajoely. Ahaizanao hoe karakory asahany militaire zegny. Même raha Vatomanga mbo nasaiko amin'ny asahany militaire. Fa za olon-dragnahary magnasay ndraiky ny hoe za mety mibebaka, za mety miconfesse. Fa anareo ino confesse andeha ataonareo? Raha ataonareo io. Ro mavozy maty ke vahoaka vonendro, ro koa mavozy maty, izy karaha misy 8 cm. Ma iny tsy mandeha en France aty. Miala hoa izy. Raha Vatomanga karaha misy taratasy ivoirien, miala hoa izy. Fa tsy vahoaka ny divonenareo, ampidiranareo mercenaire. Non mais attends.
apartanareo sary igny ary zay aty amparitaka azy igny amin'ny internet ndraiky amy mpagnano gazety namako heko aby en France aty, et on verra la suite qu'est-ce qu'il va dire Macron. Une décision à l'aine ministre en défense de la France, si ce sont des Français. Ary ho alefany amin'ny casque bleu agny sary ndraiky vidéo regny, et on verra la suite ndraiky à Genève droit de l'homme. Oui, c'est vrai, maro hoe mandrapaviany raha jiaby zay, maro jeune maty, mais on recule pas. Plus que tsika mirona, plus que le monde entier avy. Tête, il faut. Potenareo agny Ambatobe io, potenareo agny tragnon'ny Vatomanga io, izy koa ny karama mercenaire nagnapotiky magasin jiaby teo, izy boko magnadio tegna eto. Besta maman. Tsekeko mandrobaka mpandrara. Anao nandrobaka mpandrara malagasy jiaby io. Vatomanga pourri ity. Nakafambarako. Za zio nahita mercenaire regny. Anareo jiaby ny TGV tsy akora Vatomanga. Aza fanao javely fanareo giliko. Za teo mbo mivola mikoragna ndraiky nareo fanody ndraiky nareo. Cette fois-ci, nareo giliko kaza fanody zany Europe aty. Même kaza fanody zany la Réunion agny. Fanareo giliko. Pa! Za tsy mitosy la famille nareo. Heko jiaby ko la famille nareo ndafeto. Ary hitako tamisy reo. Fa za tsy mitosy reo. Fa nareo, surtout nareo amin'ny Ambaribe. Aza fanody zavely mo nakafambarako. Ka justement baka. Tsy maintsy volagna fobaka io même copain nany. Ho regny fobaka. Ro parlementaire français ro tsara ngambela io. Ro parlementaire français to hainao tsara be fa ro tsy karaha parlementaire amitsika agny tapenagna maste MP sosy. Zahava igny député européen igny nivolagna igny. Zahava igny Mélenchon député igny. Monde entier fa mivolagna. Rajoela c'est un pourri. Vatomanga c'est un assassin. Non mais franchement. Mais oui, je sais, je suis d'accord. Il peut pas mirer. Sarkozy égale Rajoel. Macron égale Rajoel. Io amizay ne mampangengengeny Rajoel io e. Izy mihevitry Macron io mandraky ndeha Macron ty fanangozozo. Aza milefa ty nakarambarako fa iambesako. Heko jiaby tragnonareo eto. Zany za teto tam Terminator naka teto. Proximité. J'ai enlevé le net noir en gain, na peut-être que na 12 en système naka teto. Ils sont pas des Français. Ben justement, des problèmes la France à ce moment fou au niveau européen, à par rapport à une guerre ni Ukraine avec Russes. La France est dans la merde. C'est ce problème-là.
mais attends, atsika lalahy mbola anginy fo, zanakatsika faty anao fa marandray, zanak'anjovoko hoe province ioko hoe non franchement mampahinankinaka anao maregny sasana mbario be ao, atsika mila mivory, mila mitsanga, nefa n'izy voalohany mavozo parce que izy misolelaka rô. Pourquoi anareo magnatoetsaigny karaha io? Magnino le zaza vonenareo, massacrenareo comme des vaches ou des moutons ou des singuliers? Aza vonena le zaza zalahy, ro mitaky akindreo, ambila ro mitaky akindreo, fa tsy andeha nidefasanareo mercenaire. Mampalahelo. Non, tsy keko e. Hagnano politique nareo, manaova politique. Fa aza tifirigny par les mercenaires le peuple. Ndre en français ty magnano grève qui que ce soit, ro tsara napidiky mercenaire ke namono le peuple français. Firy grève mpianatra en français. Les CRS, les gendarmes, les polices, tsy mitifity bala réel. Fa anareo zalahy tifitifirinareo olo, vononenareo karaha mamono singulier. Dahalo nefa nary adversaire-nareo tsy sakinareo, alifasa miady amy dahalo ro mercenaire nareo reo ay. Zegny fanambaranay teto maly baka andriagna, administrateur jiaby afodianareo, administration jiaby. Zahako nino raha ho vitandreo. Aseva mody tsaiky l'école, regny katita kely regny. Zahako nino raha vitandrajoel. Raha vatomanga koa no mamono atsika. Io ny tegna mandrombaka atsika io. Io mila masa atao aza lambo zo. Ro ilahy io. Non, zaho ndraikindraiky zaho magnapetraka fagnontaniana. Ola roe zalahy. Midominanareo 30 millions population, aloha tsy ataoko 33 millions. Oui, ataoko 30 millions. Population, ola roe. Non, vous êtes de quoi? Zay tsy mitady sezy, fa nohony anareo havana gasy karaha zay mitsangana. Ary zay mivolagna. Zay tsy tapenam-bava. Madagasikara antsika jiaby. Anao iska anao mifo marandray miazon'reto olo reto, anao mivola hoe nino koa raha nisy, ino koa raha niboake, naty koa zanaka amy fulany nitifitry koa ry tojo namono olo koa ry fulany zegny fo raha regninao. Za teto fa nivolagna ampodinareo fitondragna rajoelina, eo nareo inantaisiny amany. Izy io raha zegny tsy mety aminany. Za ty nianatra Antananarivo to, je le connais. Anao koa nagnamia vagna rajoela, anao poteny. Izy io
fa tsy zay merci président beau gosse président ne jeune bravo allo izy boka io il est jeune beau gosse atao beau droite mais justement zama il faut le réveiller c'est le moment administration jiaby afodia mironatsika amy lalabe kangamaro tsy vaky ny amboazalahy atsika hofaty no andefa rany anetsika tompony niavagna ndraiky tompony namagna ndraiky malagasy karaha atsika ho kajo andevy io koa e andeha tondro karaha Israely ndraiky Bamas koa atsika ty sa Ukraine Russe fa io atsika io atsika ndi lefa io ambaranareo boka andilefa ie nareo andilefa ie atsika tsisy frontière nanjary gogo vraiment gogo non c'est pas possible mila mitambatra zay teto fa mivola union fait la force avy amizay le jery ratsy attaqué agny vady amanjanaka andreo roa agny tragnonjady amanjanaka andreo point basta ro koa nisy telo efatra dimy ne tragno miravagny edy royo allo fampinany amaniny fa atsika koa agnano karaha io fo andevoziny io eka nareo vo tegna hoe andevo 21e siècle mbola misy andevo non je ne crois pas on est 21e siècle mbola misy andevo non wow raha nino loatra pouvoir nino loatra zalahy amonionareo malagasy ro fa lefa baka zama akory mataondreo tonga saigny kony Diego fa tsisy olobe izy nambarako anao teto zama ny videny raha lahy nitasy anao résidence ro nangala zay raha tiandreo jiaby tamy résidence to raha lahy nitasy anao koa tsisy raha amy résidence io koa tsy meuble maventy be namboariny secret aby regny fa miala zay jiaby jusque télévision zay maventy tamy résidence to aiko loatra maventy karaha home vidéo regny loso tafi agny zanakandreo manimbadindreo mipetraka miaraka aminareo amy quartier roa tragnondreo roa Ambatobery i rajena koa fa tsy mipetraka Ambatobe izy fa mifody ao aia voloa ao zay ety nandeha la marche rango Antananarivo jusqu'à aia voloa 91 tsy niala ratsira aia voloa ao fa mercenaire miambigny ao tsy maramila gasy vandy mais attends c'est pas possible que za mivolagna ny tanterahiny rajoela ndraiky raha vatomanga ny fampidirana mercenaire israélien amitsika ao
io couvre-feu tsy vahandreo betibety tant que tsy avy deuxième vague miaraka amin'ny arme plus lourd que nandesindreo navy premier vague io lance roquette zegny ianareo karakory lance roquette zegny de za nagnano service maramila fo za tsy tiako mitana mangoriagna igny naka mahita lance roquette io aleoko lavitra mahita fusil fa lance roquette non franchement ba tsy tiako mizazo io parce que tany nipoahany io afa bala afa fusil mamono olo araiky aroe fa lance roquette io mamono olo ata folo ndraiky mandeha kony poko araiky lanjegna eto igny pa de anao mitana izy anao ko olo maivakivagna bras na maivakivagna épaule folany épaulenao io mila olo blindé costaud karaha zay ty mitana raha io fotony kondraha io c'est un canon lance roquette c'est un canon ary koa komo ary zegny raha mila ampidirindry raha vatomanga ndraiky raha joely amitsika ao roanareo vonoanareo vady amanjanaka andreo io koa ahezandreo hoe marary moa maty zanaka zegny maty ralahy maty anabavy zegny ahezana mpianatra ny cura viavy fa tsy vitany samborinareo mbola ny violenareo non raha joely anao karaha nagnano lalala hoe zay magnolagna vonegna voapilôsinany mahitsy tsy vonenao voapilôsindreo gendarme nagnolagna zaza io non tsy hoe le gasy tsisy arma atsika karaha zegny raha tsy azoko amitsika malagasy koa ndraikindraiky poser question anareo lera agnamboatra faux basy andeha iatakenareo havanareo namanareo atsika mahay magnamboatra le basy tsy lopilopy igny aminogna havatsika fa zio nareo io mpagnamboatra basy gasy rey aia magnano nino miambigny nino avy amin'ny volagna zandry laso maily lerany andeha moriky zay he vahiny topitany avy agny enareo mamoriky zay mandeha mitety moasy mampidriky ino podrany puce tsy azahoane be retour juste be ale potry petso nefa io fa zio nareo mercenaire eky navyo anareo nanjary gogo donto non mampanotantegna vahiny mamono anareo manginy fa nareo ndraiky samby gasa nareo famono incroyable incroyable vola andeha tokony ataonao bazary la linao mitety moasy amonoagna havana fa zio amizay tsisy mifamono faty amizay za fa naambaranareo teto banque centrale io tsisy vola jiaby to izy fa nalendreo igny zarizarendreo igny endreo fa olany vola aby regny nampidirindreo amizay mercenaire izy io amizay ela za teto surtout za teto nivolagna raha zegny manaova andromaso bokon'olo anareo ranomasiny jiaby magnodidiny io iambesanareo aéroport zegny tany malalaka jiaby ambesanareo fa ro hiditry nareo tsisy nety zay ndraiky ny malahelo tegna malahelo anareo karaha misy filtro anareo karaha misy kopokopo ino gory
Fregory agny rô maty araiky fobaka anareo zao tsy mamaly maty mamaly anareo maty tsy hitako eky raha ataonareo baka ialako tsiny manjary mivolagna anareo vahoaka koa baka za ke tsy sintagna alohan'zaho faty za mbo miady fahinana anakatrendriky ary hoe lalany na za sauve na za maty orke za tsisy raha ataoko za mbo maty fo tsy haiko e nakazy hoe question apetrako tam'izay nagnano la grève jiaby mivolaniko taminareo titiko zay tsy nivozy maty zegny zay tsy navozy naty agnatin'ny eritreritrinay hoe Madagasikara tsy robaka c'est tout fa nareo ndraiky zalany nanjary antibavy tahito may zay miady tamin'ny ratsiraka koa zay tsisy basy zay tsisy ne tagnampony vaty ndraiky kibay nandeha taiavy loha vaty ndraiky kibay fa mba fa homagna po mieritreritra riava koa fa vraiment nampalahelo za eky raha mandalo e zay ndraiky koa tsy kive zay tsy ketraka boko zay tsy lefitry fa narofo za mbo iboaka za boko ndeha mindro manafo amy kangry agnontany aminakaiky boka tsy lavitry antamy misy ro para français aby reo agnontaniako baka andesiko amindro risa reo agnontaniako reo mbo mbarako anareo ety vrai ou faux za tsy mivolagna tsy lavitsy français fa la plupart ndro navy eo ce sont des milices mercenaires israéliens zegny edy aveny tezeny Jirama c'est un israélien izy tsy adosiny rajoela parce que olony anabaviny rajoelina fa ela za mivolagna raha zay taminareo teto non mampalelo za raha mo e tegna mampalelo za atsika lera namono atsika samy atsika mahay magnamboatra basy fa niany dahalo vazaha eky nidriky an-tanàna tsisy me nanjary tsisy le mpagnamboatra basy gasy ke za baka mamaly anao boradesa tam'izay nagnadosy ratsiraka koa zay tsisy olony togno zay tsisy olony tariky fa zay jeune zay nitsangana zay niady tamy rezepy ndraiky koa sy fapo akory tsy navy riko be sy namany nagnampy zay aide-toi c'est le Dieu t'aidera zay baka hoe bora DS ampidiriko anao allô frère fa ni accepteko anao bora DS
réseau-nao donc tsy mahazo bora fa za boka fa hiala. Tsy question hoe fiera, nijaly zay tamin'ny fotoagna zegny. Tsisy question fierté nagnatsoany Ratsiraka, fa zay nijaly. Na viany zay nagnadosy Ratsiraka ne ambarako anao bory. Le olo magnodidiny izy to, le gouvernement nazy ry CSR sy ny forongony, nivolainay président dosoa ro olo ro soloa, no izy nanginy jay trebony akatafa. Bon zay ny korontana. Donc à la fin de compte aloha mihitsy izy ndro miala, baka olo reto miala. Akory tsy rava. Ratsiraka ne tsy ratsy. Fa le olo nagnodidiny izy nandratsy fitondrany bora DS. Azaveko aminao frère. Zay etegna isany nahita mamy ndraiky tsirony tamin'ny Ratsiraka ny taona, fa le olo nagnodidiny izy, le CSR, le quoi là, le gouvernement nazy, regny nandrobaka izy. Io amizay naviany hoe alô foiky izy adoso, nadoso izy, niova rito. Fa reky ty, atsika jiaby fa mahita magnodidiny izy jiaby de mafia. Izy patron mafia. Anao koa baka mono biby bora, lohany baka vonoa, fa tsy hoihiny. Fa anao koa nde mono hoihiny, tsy afaty biby baka anao zala. Tsisy question de fierté bora. DS. Zay naviako nagnazava, tsy haiko naregninao bora. No moaly. 5 fois atsika nagnano révolution. Tsy réussi, atsika mihodigny amy rond. Zegny amizay na avy zay ny vola, on change le rythme. Atsika mila magnapetraky état fédéral, budget provinciaux. Point. Fa izy koa io ino centralisé io fo. Atsika tondro raha karaha io e. Atsika tondro raha karaha io. Zahava fo basy tanandro mercenaire re, ndraiky basy amitsika Madagasikara. Mbola fa basy. Fizy mbola fa Ratsiraka, fa firy taogno, paix à son âme, nialany Ratsiraka tamin'ny fitondrana. Mbola igny basy ampiasainy maramila atsika. Zahava amizay basy nandesindreo mercenaire inendrika ary. Zegny ny tiako azavaigna bora DS. C'est pas un fierté, fa ratsy nanjary. Io karaha ataony hoe zanakanao an-tragno. Anao koa nivolagny izy indraiky, nivolagny izy indroe, olo izy maly environnement, c'est-à-dire le tsaiky namany amy quartier ce sont des mafias, or zanakanao éduquenao tsara mbola miaraka amy mafia, afarananao foto alefanao la gueule nany izy e. Zegny raha ty. Atsika mila magnadoso ro io, mila miboaka Madagasikara io ro, ni Rajoela ni Ravatomanga. Ro fa tsy malagasy matoro mavita mampidiky mercenaire mamono malagasy. Zegny izy ravako aby. Zafady aminao frère bora fa nampidiriko anao tsy tafidriky, tsy haiko na réseau na ino fa donc magnaraka anao mety miditra na koa misy namagna hafa magnano mety miditra anareo. On est ouvert, j'aime bien. Ben oui. Kizay baka, atsika baka mila mandravagna baka. Akory mataonao nangagna tragno, anao koa tsy agna fondation tseniky zandriko. Donc, atsika mila mandravagna ro, il faut ro ravagniny. Parce que iny système,
constitution io tsy légal, illégal. Io constitution io ne izy amonondrotsika io e. Donc atsika mila magnadoso ro io, atsika magnano constitution votée par le peuple, mais pas votée par le parlement ou par la présidence de la république. Agny ane basiny raha ty bora. Donc tant que tsy vonetsika biby ro, atsika tsy afaka échange les systèmes. Donc les systèmes, on attaque, on fait constitution, on vote, atsika amizay magnapetraka état fédéral tsika, budget provincial. Nefa baka. Azonao frère, raha karaha zegny fandehana. Fa tsika koa i recule. Ah, fa izy baka fa nitriky mercenaire any. Fa ela zay tetiny réclame mercenaire e. Ho avy mercenaire andreo io e, nafarindreo baka any Israël e, ce sont c'est ça e. Mampalahelo frère. Ary io atsika jiaby nahita 91-2002 vo hoe tsy ampy un mois koa ny atsika nikomansy raha ty tamy le 25, atsika niany mbola le 8, 3 semaines ou 10 jours ou quelque chose comme ça. Alors tamizay nagnano 91 zegny 2 mois et 2 mois. Izy nambarany Zokobe ray aman-dreny Jojoby igny. Président zafy tamy 13 mai vangoendreo ty baka ampony. Paix à son âme. Tanareo raha karaha zegny. Un président république vangoenao ty baka ampony. Non. Non. Valy amy fontriky, fontraka. Velomatsika jiaby.